Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile, kuidas koolielu portaalis luua kogukonda. Selleks pean ma olema koolielu portaali sisse loginud ja kui ma valin kogukonnad, siis on siin üks sinine nupp, kuhu on peale kirjutatud loo uus kogukond. Sellel klõpsates avanevad mul järgnevad väljad, mis ma pean ära täitma. Kõigepealt ma saan panna kogukonnale ikooni. See tähendab sellisel juhul on ta siis selline visuaalselt ilusam, aga ma võin selle ka tühjaks jätta. Siis ma panen kogukonnale nime, näiteks Tiigrite suvekool. Siis kirjeldus. No võt, kirjeldus võib nüüd sisaldada seda, et millega see kogukond tegeleb või see on nüüd see info, mis paistab väljaspoole ka. Nii et, no, et seda võib siis arvestada, et kui mul on näiteks mingi koolitus kogukond, siis ma saan panna siia ka mingi ajakava, nii et siia tuleb siis kirjeldus. Ja nagu te näete, siis te saate ka selle teksti sisestamisel kasutada siis erinevaid vormindamisvõimalusi. Siis on olemas võimalik, on võimalik panna ka lühikirjeldust. Märksõnu. Märksõnade järgi on võimalik siis kogukonda hiljem leida. Ma panen näiteks suvekool ja tiigrid. Kui sellel kogukonnal on veel mingisugune väline lehekülg, siis on võimalik selle välise lehekülje aadressi panna. Siis otsustada ära, mis õppeainetega ta on seotud. Ma valin praegu kõik, et ta on seotud kõikide õppeainetega. Siis väline RSS, näiteks mõni blogi. Ja siis ma valin ära, et mis tüüpi kogukond see on, et näiteks minul on praegu siis selline suvekool, siis ma panen, et ta on näiteks õpikogukond, et me hakkame siin õppima. Ja kui ma näiteks tean, et selles kogukonnas tekib palju faile, et me seal midagi loome ja et hiljem oleks siis parem neid kategoriseerida, siis ma saan juba praegu panna need märksõnad paika, et ma tean, et me teeme näiteks juhendeid, esitlusi, näiteks mingeid pilte ja ma saan need siis kategooriad siin ära määrata. Siis väga oluline on mõelda selle peale, kas kogukond on avatud, see tähendab, et kõik kasutajad, koolielu kasutajad võivad sellega liituda või siis on, see on suletud, et saab siis ainult kutsete alusel. Ma valin praegu avatud. Ja nüüd kogukonda luues on võimalik siis ise seadistada, mida selles kogukonnas teha saab. See tähendab, mida ma ütlen, et mis seal on. No näiteks kogukondade leheküljed. Tähendavad seda, et ma võin luua sellise veebilehekülje laadse struktuuri ja panna sinna sisu. Ja siis ma võin teha oma kogukonda ajaveebi, lisada sinna sellise koha, kus on võimalik siis arutelu läbi viia nagu foorum. Lisada faile, võimaldada siis tegevused või siis ka viited. Nii et, no, kui ma siit siis midagi ei taha, näiteks ma ütlen, et me viiteid ei kasuta, panen siin ei ja klõpsan salvesta. Ja kogukond saigi loodud. Ja kui ma siis tahan muuta seda kogukonda, siis ma klõpsan nupule muuda kogukonda. Ja saan uuesti kõike seda, mida ma juba esialgu siis sisestasin, saan siis uuesti muuta. Ja siin on ka näiteks selline nupp kustuta kogukonda, et ma saan selle kogukonna siis ka ära kustutada. Ja liikmete puhul saan ma siis kutsuda liikmeid, klõpsan nupule kutsu liikmeid ja siis võin otsida neid. Kui ma tean mõne liikme nime, koolielu kasutaja nime, keda ma tahan otsida. Nii. Klõps on kutsu ja siis see koolielu kasutaja sai teate, et teda on kutsutud kogukonda. Ja kui mul on ka näiteks mingi oma sõpruskonna oma, siis ma saan kutsuda ka kohe sõpru, et kui mul on sõbrad, siis siit
on kohe kiirelt võimalik neid siis kogukonda juurde lisada. Ja kuna tegelikult on tegemist avatud kogukonnaga, siis kõik soovijad, koolielu kasutajad saavad vabalt liituda. Et lihtsalt vajutavad ühine kogukonnaga ja niimoodi see asi toimib. Aga kui ma nüüd võtan lahti uuesti kogukonnad ja näiteks tahan ise ühineda mõne kogukonnaga, näiteks selle e-kursusega ja see on suletud kogukond ja klõpsan nupule palu liikmelisust, siis nüüd kogukonna looja sai teate, et keegi soovib ühineda. Ja ma login nüüd korra sellelt kontolt välja ja teise konto alt sisse, et näidata teile, kuidas näeb välja siis see sooviavaldus, et võtan uuesti kogukonnad. Nii, ja e-kursus ühistöövahendid koolielus. Ja võt nüüd tuleb mul siis siia selline nupp tekib juurde nagu vaata liitumissoove. Ja võt siin on näha siis, et keegi helikopter soovib ühineda kogukonnaga, ma võin siis sellega nõustuda või siis kustutada olenevalt sellest, et kas ma tahan, et ta on kogukonna liige või ei taha.